Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amene kachingasewu tiachepesa tatu kuti afike tisunge magalimoto azibusa tikuti tikunena kuti magalimoto azibusa tisakhalane munsewu magalimoto azibusa
pamene posopano kuona konvo ya Profesa Arthur Peter Mutharika kufika pano pa Mangochi Channel pamene ndithu pasonkhana zochuluka kwambiri tsiku la lero pomwe Profesa ali pa ulendo opita kumwera kumenya kampeni komanso kumeneza anthu kuti ayi anthu kuvote ndithu Honorable Shadrack Namalomba ndi ameneyo spokesperson akuti chala mwamba osakaika alibisa chikima Honorable Namalomba kuwatsimikizira anthu pano kuti panopa kulowa mbere kuonera akuluakulu achipani kuona Dr. Collins Magalasi komanso Dr. Ben Phiri pano ndithu kufika kuti iyayi anthu amenewa tili nawo ndithu zonse tikhala tikukupatsirani ndithu pamene tikunena kuti ABM ali pano. mkono mwamba tuone. TPP oye! Aizi ni bwino.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.